Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, jamaah Masjid Istiqamah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kembali kita panjatkan puji dan syukur, alhamdulillah, atas segala limpahan nikmat dan rahmat yang diberikan Allah kepada kita, sehingga kembali kita bisa dipertemukan di majelis ini, tentu dengan niat kita yang sama, yaitu menunaikan titah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam kembali kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama mengucapkan salawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita mengetahui kandungan makna daripada Ar-Rahim, lalu apa yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mempunyai nama Ar-Rahim? Maksudnya adalah supaya hambanya jangan segan-segan minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hal-hal yang besar maupun hal-hal yang kecil. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat senang walau sekecil apapun yang diminta oleh hambanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah berkata kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, "Wahai Musa, mintalah kepadaku walaupun garam untuk mengasinkan sayur engkau. Mintalah kepadaku walaupun urusan sandal engkau yang putus." Jadi kita jangan hanya minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuatu nang besar-besar saja, tetapi mintalah juga sesuatu yang kecil-kecil, karena Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat senang apabila diminta oleh hambanya. Jadi di dalam maksud pengarang ini, sidin mamadahakan bahwa sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan lepas daripada berdoa, jangan lepas daripada meminta. Kemana kita meminta? Kepada siapa kita berdoa? Kepada Zat yang Maha Penyayang, kepada Zat yang Maha Mengetahui, kepada Zat yang mana? Yang Maha Pengasih, yang Maha Kaya, yang Maha Adil, yang Maha Bijaksana. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita meminta. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat senang, katuju banar amun kita ini maminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik mamintanya itu melalui pandiran muntung kita, lisan kita, atau cuman hati kita nang berbisik, merintih, meminta, memohon lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam suratul Fatihah itu kan ada berbunyi ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kepada Engkau, ya Allah, ulun menyembah, Dan kepada Engkau, ya Allah, ulun memohon pertolongan. Nah, jadi doa ini senjata orang-orang yang beriman. Jangan pernah lepas kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa jadi sampai jangan pernah lepas? Karena kita mengakui bahwa kita ini adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita ini kadada daya, kadada upaya kecuali karena pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu harus kita yakini. Harus kita yakini. Jadi kalau keyakinan kita bahwa kadada daya daripada diri kita, maka kita akan berserah diri segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jangan kita meminta nang ganal-ganal aja. Ya Allah, ya Rabbi, misalnya, capatakan ya Allah, ulun sekolah di sini, mudahan lakas bulik ya Allah. Nah, itu nang ganal kalo. Nah, umpamanya sakit gigi, ya Allah, gigi ulun sakit ya Allah, ampihakan sakit gigi ulun. Bolehlah kita kaya itu? Boleh. Handak tulak ka masjid ni nah, mulai barak tuh ya kalo. Lihati sandal kadada, ya Allah, mana sandal ulun ya Allah, dapatakan sandal ulun ini. Ya kalo, senantiasa kita basahi muntung kita ini meminta kepada Allah. Maka bila muntung kita meminta kepada Allah, yakin ulun hati kita, pikiran kita ingat lawan Allah. Maka bila orang ingat lawan Allah, itu sedekat-dekat hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita berputus asa dari rahmat Allah lalu ampih berdoa, jangan. Apa aja pinta terus. Pinta terus. Keperluan kita ini kan banyak, ya kalo? Banyak keperluan kita nih. Nah, keinginan kita banyak, hajat kita banyak. Maka jangan segan-segan, jangan malu, jangan sungkan bapadah lawan Allah, Tuhan kita nang maha segala-galanya. Bapadah nah. Tentu bapadahnya dengan adab-adab tertentu. Kadada pang batak tuntung bakamih, babasuh balum, ya Allah, ya Rabbi, kada baadab ngarannya. Atau sambil bukah, ya Allah, kada. Nah, salah satu adab berdoa itu orangnya suci bersih, menghadap kiblat, mengangkat tangan. Ada mengangkat tangan nang basedekap kaini, ada jua sunnahnya. Ada jua nang tinggi mengangkat sampai kelihatan ketiak, ada jua. Ada sunnahnya. Jadi bila orang berdoa ada nang kaini aja, oh atau ada sunnah. Nang babuka tangannya tuh ada sunnah jua. Nang taangkat tinggi, lihati pian bubuhan para habaib tuh bilanya berdoa ya kalo. Wah, tangan sidin nah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, jar sidin. Tangan sidin nih angkat tinggi. Kenapa? Saking hati tu nah handak banar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berdoa kita apa aja, doa minta lawan Tuhan. Maka pian dalam semua lingkup hidup kita ini, mulai bangun guring sampai kita kaina guring itu kada pernah terlepas dari doa. Kada pernah terlepas dari doa. As-salatu, as-salatu bil lughah ad-doa. Bahkan salat itu pun dalam ada secara lughah itu adalah ad-doa. Permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma jar guru, jar ulun lawas banar dah berdoa jar. Ih, 4 tahun ulun berdoa guru aja kada kabul-kabul aja lagi. 5 tahun guru aja kada kabul-kabul aja lagi. Maka ujar ulun mendangar, "Ud'uni astajib lakum," pinta olehmu, niscaya aku beri. Tapi sampai 4 tahun ulun ni guru ai berdoa belum dikabulkan Tuhan. Sakalinya napa doanya? Ya Allah, ya Rabbi, jar, jadiakan kucing ulun nang di rumah balang hirang tu batanduk amas. Nah, cucuk doanya nang kaya itu. Kucing didoakan bisi tanduk amas. An, kalu doanya menyalahi, menyalahi. Walaupun nang ngaran maminta tu tasarah, cuman baingat-ingat maminta. Baingat-ingat. Jangan pernah ada putus asa kita meminta kepada Allah. Lihat pian Nabi Zakaria alaihissalatu wassalam di dalam surah Maryam itu. Nabi Zakaria itu sidin kawin umur 30 tahun, Bini sidin umur 20 tahun. Sampai umur 100 tahun hanyar diijabah Tuhan doa sidin. Berapa tahun sidin berdoa? Mulai umur 30 sampai 100 tahun umur sidin berapa tahun? 70 tahun hanyar diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala doa sidin. Han, kawin sidin umur 30. Apa doa sidin? Sidin minta diberikan anak nang soleh salehah, nang bisa melanjutkan keturunan sidin. Kada diijabah Allah. 10 tahun berdoa, gampang lah pian 10 tahun berdoa. Beh, mun 10 tahun di sini, ya kalo. Nah, itu sidin 10 tahun belum dikabulkan Tuhan. 20 tahun sidin berdoa, belum diijabah Tuhan. 30 tahun belum lagi dikabulkan Tuhan. Kita hanyar 2 minggu berdoa sudah ampih dah. Dah, nya nang kaini kulir berdoa jar. Kada kabul-kabul jua jar. Nah, ya kalo. Padahal setiap doa itu akan tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pasti akan diberikan lawan kita. Cuma kadang-kadang doa kita ini, misalnya nang bujang-bujang nih, "Ya Allah, ya Rabb, amun sudah kaluar ini, ya Allah, kawinakan ulun, ya Allah, lawan Fatimah." Mun sudah kaluar di sini, jar bapadah, "Kawinakan ulun lawan Fatimah." Kaluar, sakalinya kada Fatimah, bininya Aisyah sakalinya. "Ya Allah, lain, ya Allah. Lain ulun minta Fatimah, ulun minta Aisyah." Ternyata Tuhan mempunyai kehendak dan ingin menunjukkan kodrat dan iradahnya kepada kita. Kita minta A, diberi Tuhan B. Siapa tahu kita minta A ini kada baik untuk diri kita, untuk agama kita, untuk dunia dan akhirat kita. Ternyata diunjuki Tuhan nang B, nang C. Ternyata itu baik untuk diri kita, baik untuk agama kita, baik untuk hidup dunia akhirat kita. Karena kita kada pernah tahu rahasia kehidupan ini. Jadi jangan mengeluh. Jangan mengeluh. Ada jua salah seorang santri dikisahkan pian di situ. Santrinya ini handak lawan anak seorang janda. Langkar bungas orangnya. Datang lawan kiai, "Kiai, ulun ni kiai ai nah, handak lawan anak janda si anu tuh." Ujar kiai, "Bagus, alhamdulillah kalau ikam punya keinginan, punya kehendak. Ini nang ngalih kalau kadada bisi kehendak, kadada bisi keinginan. Ikam alhamdulillah ada keinginan, ada kehendak." "Nggih kiai, doakan kiai." "Aku doakan ja kiai." "Lalu bagaimana kiai?" Ujar kiai, "Ikam tahajud selama 1 tahun, minta lawan Tuhan, minta jodohkan dengan anak nang janda itu." "Inggih." "Syariatnya," ujar sidin, "ikam kena ilangi rumah janda itu setiap seminggu sekali kah, bawakan guguduh kah, atau bawakan misalnya lakatan kah, baras kah, ya kalau dudua balik, iwak hundang kah, imbah bakas manangkap, bawakan." Nah, "Inggih kiai," diilangi tiap minggu. Tahajud dilaksanakan. Tahajud dilaksanakan. Setahunan inya tahajud minta, "Ya Allah, ya Rabbi, jodohakan ulun ya Allah lawan anak nang janda si anu tuh." Saban malam inya berdoa setahunan. Sampai setahun datang lawan kiai. "Kiai, ulun sudah berdoa tahajud setiap malam sebagaimana petunjuk pian. Lalu bagaimana kiai?" Ujar kiai, "Ikam hari Senin badatang kena lah, waktunya antara jam 7 jam 9." Oh. "Inggih kiai," datang. Datang pun kiainya. Inggih, datang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nang ngaran sudah rancak ke rumah, masuk ai. Masuk, karena sudah rancak ke rumah pendekatan seminggu sekali, kadang-kadang setengah bulan sekali bebawaan. Nah, duduk, nggih. Lalu bapandir, "Ibu, ulun ada hajat keperluan nang besar hari ini." Ujar nang mamanya, "Apa keperluan ikam?" "Inggih, ulun mohon ampun, mohon halal, mohon rida kalau ulun salah pandir." Ujar mamanya, "Kada papa, sampaikan aja." "Gini, Bunda, sampian kan tahu, ulun kadang setiap minggu, setengah bulan datang ke sini. Maksud ulun, wahai Bunda, ulun ini handak maminang anak pian, ngarannya Fatimah. Ulun handak maminang anak pian nang ngaran Fatimah. Manangis mamanya. Manangis. Manangis mamanya. Jadi jar pemuda tadi, "Kenapa pian manangis, wahai bunda? Senang banarkah menerima ulun sebagaimana calon menantu?" Ujar nang mamanya tadi, "Aku," jarnya, "menangis kada papa. Selama setahun ini," jarnya, "aku berdoa mudah-mudahan ikam ni jadi lakiku. Aku berdoa." Jadi rupanya nang pemuda berdoa, nang mamanya berdoa jua nah. Lalu perang doa ai nah, doa perang, nang mana nang kabul, ya kalo. Ha. Sudah setahun, ujar mamanya jua, aku tahajud minta lawan Tuhan supaya aku dijodohkan lawan sampian. Deh, datang-datang sampian melamar anakku Fatimah, kaya apa aku kada menangis? Maka aku terlanjur jatuh cintrung. Lucut lakiannya. Nah, lalu ujar pemuda tadi, "Tapi ulun handak lawan anak pian Fatimah. Handak lawan anak pian Fatimah." Tapi ujar mamanya, "Aku cinta lawan ikam kaya apa?" Lalu si laki-laki tadi bepadah, "Ulun izin, ulun minta izin dulu, ulun handak ketemu lawan kiai mohon petunjuk." "Silahkan ikam bulik, silahkan ikam minta petunjuk, padahkan lawan kiai ikam bahwa aku mamanya Fatimah nang handak lawan ikam. Dan jangan ikam kawin lawan anakku, karena aku sudah terlanjur sayang dan cinta lawan ikam." Nah, datang lawan kiai, "Kiai, apa?" "Cilaka, Kiai." "Ya. Cilaka apa?" jar kiai. "Aduh, Kiai, ulun kan sudah berdoa, Kiai, mohon setahun tahajud, Kiai. Ulun berdoa supaya dijodohkan dengan Fatimah. Terus gimana tadi kabarnya?" "Inggih, Kiai, lamaran saya diterima." "Alhamdulillah," jar kiai. "Tapi, Kiai." "Tapi apa?" jar kiai. "Yang nerima mamanya minta dikawinkan, Kiai." "Wah," jar kiai, "alhamdulillah, mamanya yang menerima." "Begini," jar kiai, "menurut pendapat saya," jar sidin, "lebih baik cari yang pengalaman dulu," jar sidin kan. "Karena kalau ibunya itu sudah pengalaman." "Gimana, Kiai?" "Kamu doa istikharah 3 hari 3 malam, minta dengan Tuhan, siapa yang bakal jadi jodoh ikam, mamanya Fatimah kah atau Fatimahnya kah?" "Inggih, Kiai." Wah, sembahyang istikharah. Oh, sembahyang istikharah. Diandak ai, urang istikharah itu andak ngaran dua buting betulis, andak di dalam cangkir, andak dalam cangkir, oh, sembahyang istikharah. Oh, sembahyang istikharah. Tuntung sembahyang istikharah, berdoa, cabut. Letak tecabut, betulisan mamanya Fatimah. Kada jadi basa. Mungkin salah ambil basa. Sembahyang pulang, istikharah malam kedua, istikharah pulang. Nah, minta nah supaya Fatimah nah dapat. Supaya mencabutnya ni Fatimah nang kena. Malam kedua istikharah, baya mencabut, mamanya pulang nang kena. Ai, basa pulang, kada terima. Mungkin salah cabut pulang. Ambil pulang, andak pulang. Malam ketiga sembahyang istikharah. Wah, minta lawan Tuhan bahimat, "Ya Allah, ya Rabbi, ulun minta lawan Fatimah, ya Allah, jangan lawan mamanya, ya Allah. Mamanya tu katuhaan wan ulun, ya Allah." Nah, habis itu malam ketiga, lalu sembahyang istikharah. Wah, khusyuk karena permintaan supaya dikabulkan lawan Fatimah. Pas mencabut, mamanya Fatimah pulang. Sesuai lawan pesan kiai, 3 malam berturut-turut, hasilnya laporakan lawan kiai. Datang pulang, masam muha datang lawan kiai. Nah, "Assalamualaikum, Kiai," jar. Jar kiai, "Waalaikumsalam," ujar kiai. Masuk jar sidin. "Kaya apa," jar sidin, "hasilnya?" "Aduh, Kiai, 3 malam berturut-turut yang keluar nama mamanya Fatimah." "Lalu bagaimana?" jar kiai. "Gimana lagi, Pak Kiai? Saya kan sudah istikharah, tapi 3 malam berturut-turut Mama Fatimah terus yang keluar. Gimana ini, Kiai?" Ujar kiai, "Ambil aja sudah mamanya Fatimah. Mungkin ada rahasia di balik itu nang ikam kada tahu. Sudah, tekadkan hati ikam, bulatkan tekad ikam supaya ikam mengambil mamanya Fatimah." "Inggih, Kiai." Karena inya ini taat lawan kiai. Nah, datang ai pulang. "Gimana?" ujar mamanya Fatimah. "Inggih, Bunda Kiai, ulun mamilih sampian." Alhamdulillah, menangis mamanya kahimungan, nah, dapat si utuh tadi. Han, apa jar sidin ya kalo, daripada lawan anak baik lawan aku. Nah, habis itu batur pacang pengantinan, pacang benikahan. Udah. Lalu setelah basurat apa undangan sudah tersebar, keluarga takumpul, makanan sudah siap, sudah. Nah, Imbah itu, sehari sebelum terjadi akad nikah perkawinan itu, mamanya Fatimah mati. Mati, meninggal. Mendadak mati serangan jantung. Ya kalo, karena mati ini kan, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal seseorang itu telah sampai, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kada bisa dimajukan dan kada bisa dimundurkan walaupun sesaat. Jadi mati kisahnya kawitan Fatimah nang janda tadi. Nah, kada jadi kawin wan inya. Imbah mati keluarga berunding. Keluarga berunding. Kaya apa kita? Keluarga takumpulakan sudah. Pangulu sudah dihabarakan. Nasi sudah tapesan-pesan. Tenda serubung sudah tasiwa-siwa. Pemakaian pangantin sudah bayar. Kaya apa ini? Musyawarah, kaini aja ujar nang kaluarga mamarinanya. Kan si pemuda ni urangnya masih anum, gagah langkar lawan urangnya beilmu jua. Kaya apa amun kita jodohkan ja lawan Fatimah? Ujar keluarga, kaya apa nang lain? Kaya apa? Takuni Fatimah kiau. Fatimah, ini Fatimah ai, kaini nah, nang pemuda tadi handak lawan mama ikam, ternyata mama ikam ini, kaya apa mun lawan ikam haja? Karena nasi sudah tapasan, sarubung sudah tasiwa, pelaminan sudah baandak, pangulu sudah tahubungi. Nang ngaran Fatimah ini termasuk orang nang berilmu pengetahuan. Inggih, ujar Fatimah, apa menurut pian baik, ulun menurut. Ringkas cerita, dipanggil pemuda, wahai pemuda, ikam kawin lawan Fatimah. Manangis semula, alhamdulillah, ya Allah, ya Allah, doa ulun kada salah, ya Allah. Pian kada salah, ya Allah, memberikan jodoh lawan ulun. Ulun handak lawan Fatimah, ternyata Fatimah jua jodoh ulun, ya Allah. Nah, menangis pemuda tadi. Dapat si Fatimah. Ya Allah. Dapat iwak haruan ganal. Nah, alhamdulillah. Ini panjang kisahnya nih, lawas ini. Setempat lagi, nah, sedikit lagi lah, 2 menit lagi. Nah, jadi Nabi Zakaria tadi 70 tahun hanyar diijabah Tuhan doa sidin. Itu apa artinya lawan kita? Lah, artinya kalau kita meminta lawan Tuhan, jangan pernah kita berputus asa. Jangan pernah ada kita kata menyerah, pinta tarus lawan Tuhan. Semakin banyak kita meminta, semakin banyak nang akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun bentuknya kada seperti nang kita pinta, mungkin Tuhan mahurupi lawan nang lain. Tapi kita harus bisi keyakinan bahwa Allah itu akan mengabulkan doa dan pinta kita. Supan ujar Tuhan kalau ada hambaku nang maminta lawan aku, aku kada mambari. Supan ujar Tuhan, aku mempunyai sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Kalau ada hambaku nang meminta lawan aku, aku kada mengabulkan permintaannya. Nah, jadi jangan pernah kita melepaskan doa. Sekecil apapun masalah kita, mintalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memohonlah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum tadarru'aw wa khufyah. Pintalah kepada Tuhanmu dengan suara yang lembut, dengan lemah lembut, dan perasaan harap-harap cemas dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi minta kita, nah, berdoa bujur-bujur, minta bujur-bujur, berdoa, meminta. Hati kita, kita tawajuhkan lawan Tuhan. Suara biar kada usah terlalu nyaring, kada usah, kada apa-apa berdoa. Karena Tuhan itu lebih dekat daripada urat leher lawan paguluan kita. Lebih dekat antara mata, apa, hitam dengan matanya. Parak banar Tuhan itu. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hambaku bertanya tentang aku, maka jawab, fa inni qaribun. Maka sesungguhnya aku sangat dekat. Qaribun, sangat dekat. Ujibud da'watad da'i idza da'an. Aku mengabulkan orang nang berdoa, nang meminta lawan aku. Jadi minta kita, nah, berdoa, apa aja pinta pian. Jangan lepas minta tarus, apa aja pinta lawan Tuhan. Dan itu adalah termasuk ibadah. Jadi jangan kena udah sakit hanyar doa, nyaman kada ingat berdoa. Nah, Banyak di hadis-hadis qudsi itu, bila seseorang hamba meminta dalam keadaan senang meminta dia kepada Allah, maka Allah akan ingat kepadanya pada saat dia dalam keadaan susah. Senang parinya kita nah. Nah, ngaran senang ini kan kada mesti di luar, di dalam. Apa pian kira nang di luar itu senang berataan? Kada. Apa pian kira nang di dalam sini urangnya sakit berataan? Kada. Karena senang dan sakit itu andaknya di dalam pikiran kita. Gembira dan sedih itu andaknya di dalam pikiran dan hati kita. Urang kada tahu bahwa kita sedih. Walaupun kita tetawa-tawa, urang kada tahu bahwa kita sedih. Dan urang kada mungkin tahu jua bahwa kita ini sangat gembira. Karena andaknya di dalam pikiran dan hati kita. Makanya wali-wali Allah itu, wali Allah itu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kada ada takut mereka itu dan kada pernah bersedih hati. Kenapa? Karena mempunyai Allah. Jadi kada ada takutan, kada ada kesedih hati di manakah, di manakah. Di hati zaman-zaman cerita-cerita nang berkenaan dengan para orang-orang soleh, dengan para nabi-nabi dan rasul itu. Beh, kada sadidikit ujian cobaan nang diberikan lawan sidin. Ya kalo? Nih nah, Al Habib, Habib Rizieq Shihab. Ya kalo? Nah, habaib kita, ulama kita. Kasus rumah sakit Ummi, 4 tahun vonisnya. Koruptor 2 tahun setengah. Sidin cuma menyampaikan aja, ujar sidin, aku sehat. Dipadahkan menyebarkan berita bohong. Han, dizalimi sidin ya kalo. Kaya apa sidin? Han, kaya apa sidin? Kecil, ujar Habib Ali. Kecil itu kecil, jar sidin. Cuman diasingkan ke Arab Saudi cuman 3 tahun setengah, kecil, jar sidin. Han, artinya semakin tingkatan seseorang, derajat seseorang itu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin banyak ujian yang diberikan Allah lawan inya. Lihati pohon tuh. Bila pohon tuh pian tinggi banar, pasti tuh pandahuluan dihantam angin. Lihati aja. Lihati aja pohon nang tinggi tuh. Itu nang dihantam angin badai dahulu. Amun nang rumput di bawah ini badudi. Ya kalo? Nah, itu tamsil ibarat lawan kita. Nah, jadi jangan kita kada ingat bahwa kita mempunyai Allah. Kita harus punya keyakinan seperti itu. Supaya apa? Supaya kita selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita diberikan hidayah petunjuk oleh Allah. Mudah-mudahan umur kita ini diberikan barakah oleh Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita, maksiat-maksiat kita, baik yang zahir maupun yang batin, yang besar maupun yang kecil, yang nampak maupun yang tersembunyi, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal soleh, dan mudah-mudahan kita diberikan istiqamah di dalam ketaatan dan kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita memohon di penghujung tarikan napas kita, kita bisa mengucapkan kalimah La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ulun mohon ampun, mohon halal, mohon ridha kalau ada salah pemandiran. Dan mari kita tutup sama-sama dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.